Oh, Lucas. Hi. Hello. Hello, everyone. My name is Lucas. Oh, and now, can you say Mama, Lucas? Can you say Mama? Mama daw. Mama. Mama. Oh, dali. Sabi mo, Mama. Mama. Ha? Lakasan mo. Di ko marinig eh. Mama! Ganon. Mama! Papa! Dali, lakasan mo. Huwag mo akong ipahiya. Nakabidyo ka. Mama! Mama! Ha? Lakasan mo. Wala, seto ang nasasabi. Ah? Ano? Mama! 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 Sabi mo dali. Mama! Ganon. Ha? Ayaw mo? Ayun. Ba yan? Kinatamad ka na naman? Kanya Next time na lang. Next time na lang. Hindi rin. Hindi din.